Reflü öksürüğe neden olabilir. Kulak burun boğaz hekimleri ve göğüs hastalıkları uzmanları tarafından sebebi açıklanamayan öksürük durumlarında reflü hastalığını araştırmak gerekebilir. Reflü hastalığının tipik semptomları göğüs kemiği arkasında yanma, ağza acı, ekşi su gelmesidir. Ancak bir takım hastalarda da atipik reflü semptomları dediğimiz kuru öksürük, gıcık tarzında tekrarlayan ve tedavilere yanıtsız öksürük görülebilmekte. Bunun dışında tekrarlayan farenjit, tekrarlayan sinüzit, hatta tekrarlayan akciğer enfeksiyonları görülebilmekte. Ayrıca reflü, göğüs ağrısı ve dişte erozyonlar bile yapabilecek atipik semptomlara da sebep olabilir. Atipik reflü semptomları olan hastalarda kuru öksürük gibi mutlaka bu yakınmaların reflü hastalığı ile ilişkisinin olup olmadığının değerlendirilmesi için 24 saatlik pH ölçümü ya da daha ileri bir teknik olan pH empedans ölçümü gibi ileri incelemeler yapılmalıdır.